Haino hai jaga thaino twi bwtano buwi bwtharmani kok sulchamung kasui phaikha buphayungni phaising. Patimung Kailasor amchaio. Patimungno rwgwi buphayung tei buphayungni bihikno arrest khlaikha Kailasor thanani police. Koktwmani bisingtwi sai mankha, sal kwdwkma jora romwi jaga thaino twi bwta buphayungni bisingo kok banglaijak tongmani hwnwi. A patimungno rwgwino Kailasor Hangkor Dorbar nogo bo case choliwi tongmani koktwma. Tangsal horni watwio Randir Pal twi khibi tongmani jorao buphayung twi khibinani bagwi mana khlaimanino twiwi wnglaikha kok banglaimung. Abai joraono khoroknwini bisingo wnglaikha bulai toklai. Paithago Sanjay Pal bwtano botok khlaimani bai bwtani sak belaino hamya wngwi klaikha hwnwi paithago sakham nogo twlangjakha. Phiyaba sakham nokni saknainirok Randir Palno thwikha hwnwi sakha. Aboni yagulono Sanjay Palni mungwi Kailasor thanao khlaijakha FIR. Sir, গতকাল উত্তর গোবিন্দপুর 7 নং ওয়ার্ড এলাকায় একটি ঘটনা ঘটে এবং আপনাদের থানার মধ্যে অভিযোগ দায়ের হয়। আপনারা কি অভিযুক্তদের গ্রেপ্তার করেছেন? কালকে 6 তারিখ রাজীব পাল নামে একজন থানায় একটা এসে অভিযোগ করে যে ওর কাকা সঞ্জীব পাল এবং কাকিমণি দীপ্তি মজুমদার পাল ওর বাবার সঙ্গে খারাপ ব্যবহার করে এবং হাতাহাতি করে, যে কারণে ওর বাবা মারপিট করে, ওর বাবা মারা যায়, এইভাবে একটা কমপ্লেন করেছে। কমপ্লেন করার পরে আমরা যথারীতি স্পটে গিয়ে আমরা হসপিটালে পিএম করাই, বডি করাই, একটা কেস, কমপ্লেন করার পরে একটা কেস নিই, যার নাম্বার কৈলাসহর থানা case number 47/25, date 6/10, section 1031/35 of BNS. এই মূলে আমরা কমপ্লেন মূলে এবং ইনভেস্টিগেশন মূলে আমরা আসামি দুজনকে অ্যারেস্ট করি। আজকে ওদেরকে কি কোর্টে প্রেরণ করেছেন? হ্যাঁ, ওদেরকে আজকে কোর্টে প্রেরণ করা হয়েছে। প্রাথমিক তদন্তে কি পেলেন বা কি মনে হচ্ছে? প্রাথমিক তদন্তে ওদের অনেকদিন ধরে এই জায়গা সম্পত্তি নিয়ে প্রবলেম আছে, অনেক বছর ধরে চলছে। এই নিয়ে আগেও কিছু এফআইআর টিআইআর বা বারণ টারণ করা হয়েছে। ইনভেস্টিগেশন এই ব্যাপার নিয়েই ঘটনাটা ঘটেছে। Patimungno twi chaitugwi naitugmani yagulo Sanjay Pal tei bihik Dipti Mojumdar Palno arrest khlaikha police. Kwraksalo borokno Hangkor Dorbar nogo tisakha Kailasor thanani police. Kailasorni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang.